Komið sæl og blessu, Pétur Marano heiti ég og ég ætla að vera með Nóvastnabbi í dag. Þið kannast alveg örugglega ekkert við mig en þið gætu kannski kannast aðeins við þetta. Og Conor McGregor, er búin að rota hendi Alvarez sem trúas ekki, þvílík frammistaða! Þetta alltaf hrikalega gott að fá mér eitthvað svona morgunbúst, ég ætla aðeins að sýna ykkur hvernig búst ég að fæ mér. Þetta er bara mikið vatn. Mjög mikið af ísköldu vatni. Svo setti ég hérna smá salt út í, hérna. Svo hrærum við bara. Finnur líka svo vel fyrir saltinu, sko. Svo gott að byrja dagana því, sko, fá smá salt, sko. Herri, hérna ég komin upp í nefaleikastöðuna upp á höfða. Ég ætla að hitta Valgeri og Kolla sem eru tveir einu atvinnu boxara Íslendinga. Hérna erum við Valgeri, fyrsta konan til að keppa atvinnum barða í bóksi. Jæja Valgeri, ertu með barða framöndan? Það er ekkert næstniður, en það getur dottið inn með þriggja ekki fyrirvara. Þannig ég bara gefur með þetta í. Stay ready. Þessu allir alvöru íþróttumenn þá er Kolla ekki mættur en það ekki stundur sem maður er heimi hef ég heyrt. En allir sem ég þekki sem geta eitthvað eru Sveinir, Gunni, Conor McGregor og Kolli. Þannig að þetta er bara gott. Ég held að kýla ekkert vart, þannig að ég ætla að spá hvort þú vildir kýla með smá í maðan, bara til að testa það. Er það þorinn? Ok, 3, 2, 1, Kolli, ertu með barða í vændum? Mögulega, fyrir mannstæðing, kemur ljós og Núna ætla ég bara að skipta yfir til Dublin. En í Dublin eru þeir Bjarki Þór Pálsson og Magnús Ingi æða með Gunna fyrir barðan hans í London. Þannig að við bara skiptum yfir til Dublin. Yfir til ykkar Bjarki og Maggi. Þetta er Bjarki Þór og við erum hérna út í Dublin. Ég er barðamaður úr Mjölni, Evrópumeistari 2015. Atvinnumaður með 2-0 í rekord og er að fara að taka næsta fight 22. apríl. Og með mér bróður minn. Hann hefði ekki verið að feimi Maggi, segðu hæ. En við erum hérna úti í Dublin hjá John að æfa með Gunna og hann er undirbúið sér fyrir fight. Bardaginn 18. mars, þannig að við verið að fylgjast með því. Við erum hérna úti með honum, þannig að við erum sýn ykkur eitthvað af æfingum og svoleiðis. Já, ég heiti sérst Magnús Ingi, nicknum mitt Loki. Við bræðirnir erum að fara á æfingu að fyrir dag, Gunni búinn. Þetta er síðasta æfingur sem við gert fyrir UFC. Já, við erum vissi að vera að byrja þess. Oh, we double stopping. Oh shit! Hérna eru menn að hanga. Come on! Það fyrir svo 3 tímum, þá var Gunni ennþá svoandi. Ég þór að veðja að annarkvort er hann ennþá svoandi eða hann er í PlayStation 4 að gera ekki raskar. Fylgist með. Nei. Hafði ég ekki rétt fyrir mér? Hann hefði ekki ég. Gunni. Ha? Það er líka bara búið til að setja rosalegt station hérna. Bara færa sófan hérna. Kemst ekki nær það? Það er eitthvað að sinna þessum húsverkum minna. Haldið það að fæti lífið sem er bara eitthvað glamúr eða? Yeah. Oh my god. Við sem sagt erum hérna í Dublin í Írlandi og við fáum að gista hjá John Kavanagh, þjálfaranum okkar. Og mér langar aðeins að sýna ykkur hérna
þessar fyrirmyndar aðstöðu sem við erum að fá. Hérna þess að full size, queen size rúm með spjarka. Reynda vantar eitthvað aðeins sem upp á henn, þú veist. Þetta flott. Hérna sko, að þið farið upp tröppunar, þá komið upp í sko 90 cm skefullu minn. Ég ætla mér út að halda. En að af hverju fjöndanum leiðu við Gunna að fá stóra rúmi? Hann alltaf bara stóri barða að hundurinn, skilju, það ekki takt að gera. Erum við með private closet okkar og sveittu fötin. Geti ímyndað eitthvað lyktina inn inni. Þetta alltaf hann einæfing viðbútt. Ef við erum með eitthvað spurningar fyrir okkur, þá bara endilega að senda okkur. Sérstaklega til Gunna, hann langar að svara. Gunna langar virkilega mikið. Já, hann ætlaði að fara að slúta þessin í Dublin. Bara minna á bardagann hans Gunna næstu helgi, 18. mars, í UFC London. Bardagann hennar sunnu, 25. mars og bardagann minn, 22. apríl, Fight Star Championship. Fylgist þið með. Og ég að fara móti Gæja sem að rotaði mig með ólöglegum hné og ég ætla að fara þarna til þess að ná fram hefndum. Og við bara þökkum kjærlega fyrir okkur. Já, takk fyrir okkur. Gunna, er eitthvað sem þú vilt segja? Og þar hafið þið það. Já, takk fyrir þetta strákar, herri. Ég núna komin í Mjölni þar sem ég ætla að sýna ykkur aðeins hvað að gera. Já, ég sem að nú varstu bókstala með límet í höndar og varstu með nýf hérna. Hræðir við það? Ok, fyrst þeir. Herri, já, datt sem þú út eitt snap en ég var sem sagt í klippingu. Eða, þú veist, klippingu. Hérna ég var Sunnu. Sunna, myndur þú segja að ég standist greiðslumandi eftir þetta? Já, ég held það. Glæsilegt. Sunna, voru þú að berjast hvað? Hvenær? Kansas, 25. mars. Við hvern? Stay tuned. Ég að fara að berjast Mallory Martin og ég ætla að taka hana. Og hvernig hefur bara daginn? Ég að fara að taka hana og rota hana eða þá ég ætla að hengja hana. Right. Egil, hvernig hefur bara daginn hefur Sunnu? Stein rotar hana. So Jojo, give me your prediction for Sunna's fight. My prediction for Sunna's fight is second round submission, putting all my money on it. Hey, Tóti, hvernig hefur barðanum Sunnu? Hún tapar rauðlega. Drauðlega er út. Út! Gaki, hvernig er hnýðar? Það er orðið miklu betra. Það eru 3-4 vikur og þá er ég orðið góður. Bjarki Ómar, búm, afna kallinn sko. Hún alveg að reddi til nýjafisli. Hérna eru þess að á 50. sparræðingu í Mjölni og sparra er svona lifandi barðaði. Kíkjum á þetta. Bjarki, Bjarki og Bjarki. Þar maður heita Bjarki til að vera góður að slást, já. Ég held að sé að lóta segja að það eina ástæðan fyrir ég mikið aldrei sem fighter var að ég heiti ekki Bjarki. Bara það eina ástæðan fyrir því, sko. Hvernig líst þér á næsta barndag?